First day of school na! Rose, gising! First day of school na! Tara, ligo na tayo! Ito yung zero. Tara na, Rose! Dito, meow meow. Beep beep. Tara na! Baka pa-late pa tayo. Sorry po Ma'am Rainbow Dash. Late lang po kami. Good morning, class! Good morning, tiyo po. Okay. Kamusta bakasyon? Okay lang po. Saan ka... Masaya ba kayo sa bakasyon ninyo? Opo. Okay, magka-attendance ako. Say present if you're here. Saber, present po. Peter Pan, present po. Benjo, Present po Ma'am. Lishi, present po, ma'am. Snow White, Present po Ma'am. Rosie, present po, ma'am. Diana, present po, ma'am. Next. Rose. Present po Ma'am. Okay. Okay, kompleto tayo. Si Greg pa. Meron ba ako nalimutan? Apa. Sino? Si Greg po. Ay, sorry, Greek. Nandito ba si Greek? Apa. Hindi, okay, perfect attendance. Hay, naku, ba't kaya na lagi ko nalilimutan si Greek? Ako po. Okay, class. Sasagot tayo. Okay, class. Mag-mathematics tayo na yon. Kunin ninyo ang science book ninyo. Okay po. Okay po. Okay, class. Kaya yun ay tililing, tililing. Okay, class. Bell na. Pwede na kayo umuwi. Kunin ninyo mga gamit ninyo, ha? Okay po. Baka malimutan ninyo, kagaya nilimutan ni Lishi. Ba?